Ti. Edrych ar dylygad. Edrych arnyn nhw. Yn frith. Yn lliwgar. Bob un yn unigryw. Fi greodd bob un ohonyn nhw. Fi greodd bob peth. Y bydysawd a ti. Fi nath roi dy bersonoliaeth i ti. Nes i dy greu di'n bir. Yn gymhleth. A bob dydd, wi'n rhoi bywyd i ti. Wi'n digaru di. Ond digwyddodd rhywbeth. Fi est i'n anffyddlon. Nes di ddim yn rhystio i. Nes di bych i. Nes di dorri dy hunan bant o ddiwrthau. Ac er dy fod ti dal yn fyw, ti'n marw'n araf. Ti'n chwilio am bethau eraill. I lenwi'r gwacter. Ond sdim byd yn gweithio. Mae e'n dy ladd di'n gynt, ac mae'n ein gwahanu ni mwy a mwy. Am beth ti'n chwilio? Sa'i moyn i ti farw. Fi greuodd ti. Nid i gael dy ddifa. Ond i fydnabod i. Felly, dys i'n un ohonoch chi. Yn berson bregus. Ges i'n hemdio. Ond nes i ddim pechu. Dys i dy achub di. Mae cymaint o bechodau dati. Ac mae prist yn nhw. Mae'n rhaid i rhywun farw, ti neu fi. Felly nes i gymryd y bechodau di. A'i rhoi mywyd i yn lle dy fywyd i. A nes i farw yn dy le di. Achos yw'n dy garu di. Wedyn, nes i ddod yn ôl yn fyw. Fi yw'r ffordd, y gwir, a'r bywyd. Iesu dw i. Dwi ddim ma i dy gondemnio di. Wedi dod i ddod at ti nôl i fywyd. Dibynna arna i. Na'i faddau i ti. A rhoi bywyd rhagwyddol i ti. Wi'n dy garu di. A nes i hyn i gyd i gael perthynas dy ti. Neu di yn nilyn ni?